Багъалы жамауат, бюгюн мен сизни барыгъызны да къонакъгъа чакъырыргъа сюеме. Къонакъгъа, дунияны башында эм сыйлы юйге къонакъгъа чакъырыргъа излейме. Ол юйде хар заманда да Аллаху Субханаху Тааланы эсгериу, Аллаху Субханаху Таалагъа зикир этиу, анга чакъырыу, Аллаху Субханаху Тааланы берекети чексиз тюшген юй. Ол юйге киргенле Аллаху Субханаху Тааланы рахматына киргенлеча, ол юйден чыкъгъанла Аллаху Тааланы рахматындан юлюш алып чыкъгъанла. Ол юйден жайылгъанды жер башына Аллаху Субханаху Тааланы нюрю. Ол да Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында айтхан: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында айтады, Аллаху Таала Аллахны келечисинде сизге юлгю этгенди, дейди, ахшы юлгюню. Ким излей эсе да ахырат, Аллаху Тааланы эм ахырат кюнню, эм Аллаху Таалагъа кёп зикир ким этген эсе да. Ол юйню иесини сёзлери: «Сизни ичигизде эм ахшыгъыз ахлуларына ахшыды, мен да сизни ичигизде ахлуларыма эм ахшы менме», — деген. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, аны юйюне къонакъгъа баргъан. Хар заманда да адамла, адам кесини юйюнде не ишлей болур, не бла кюреше болур? Адамланы аллында ариу да кёрюнеди, тюрлю-тюрлю сыфатла бла кесин къалай кёргюзтюрге сюйсе да, ол сыфатда кёргюзтеди. Ариу, омакъ, сакъалчыгъы, такъыячыгъы, Аллаху Субханаху Тааланы эсгерген сёзю, Аллаху Таалагъа чакъыргъан сёзлери. Халкъны аллында биз барыбыз да кесибизни ариу салыргъа кюрешебиз. Тап кёргюзтюрге кюрешебиз. Юсюбюзде не байлыкъ бар эсе да, ичибизде не байлыкъ бар эсе да, не ахшы затыбыз бар эсе да, биз аны тышына салыргъа кюрешебиз. Халкъ кёрсюнле бизни къаллай ахшыла, игиле болгъаныбызны деп. Алай ол юйню эшиклери ызыбыздан ары жабылгъандан сора, биз не ишлегенибизни жангыз да бир Аллахдан сора бизни юйдегилерибиз билелле. Юй бийчелерибиз, сабийлерибиз. Ол юйде бизни биргебизге къалгъанла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юйюню эшиклери жабылгъандан сора, ол да юйюне киргенден сора, анда не болгъаныны юсюнден Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам халкъны аллында, Аллаху Тааланы келечиси, файгъамбары, адамланы бачамалары, алагъа юлгю болуп тургъан Мухаммад, Аллахны саламы анга болсун, юйюнде не зат бла кюреше эди? Ол юйюнде ким эди, къалай эди? Бизге ол хапарланы, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юйюнде букъдурулгъан тасхасын юй бийчелери жоралайдыла. Хафса, анга Аллах разы болсун, айтад, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юй бийчеси. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эртден намазны уахтысы келсе, дейди, азан айтылыннгандан сора, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эки рекагъат намаз къылыйд, дейди. Сора ашдан тыйылыйд, дейди. Эртденни намазына азаны айтылыннгандан сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам отоуунда эки рекагъат эртден намазны сюннетин къылып, сора ашдан тохтайд, дейди. Андан сора жукъ ашамайд, дейди. Ары дери ашап тургъанны юсюнден хапар бармайды. Алай андан сора жукъ къапмайд, дейди. Айша, анга Аллах разы болсун, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны башха юй бийчеси, айтады: муаззин азанны айтып бошагъандан сора, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам туруп эки женгил рекагъат къылыйд, дейди. Туруп эки женгил рекагъат къылыйд да, сора онг жанына тыяныйд, дейди. Билал келип, икъаматны этгинчиге дери. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эки рекагъат, женгил рекагъатны къылгъандан сора, эртден намазны сюннетин, онг жанына тыяныйд, дейди. Айша, Аллах анга разы болсун, айтады: Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эки рекагъат сюннетин къылгъандан сора, мен уянып болсам, мени бла ушакъ этийди, дейди. Ушакъ этерге мен болмасам, онг жанына тыянып, муаззинни сакълайды, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны эртден намазны аллында сюннети ол эди. Сора Билал радияллаху анху келип, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламдан икъамат этерге эркинлик алгъандан сора, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам межгитге чыгъыйды, Билал радияллаху анху икъаматны этийди, сюелип, имам болуп, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам асхаблары бла эртден намазны жамауат бла бирге къылыйды. Жабир ибн Самра айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабларындан: «كان النبي إذا صلى الفجر تربع في مجلسه حتى تطلع الشمس الحسناء». Жабир ибн Самра айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эртден намазны къылгъандан сора жеринде олтуруп къалыйды, дейди, кюн чыкъгъынчыгъа дери, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эртден намаздан сора жеринден тепмегенлейине, кюн чыкъгъынчыгъа дери, намаз бошалгъандан сора жеринде тасбих эте, зикир эте туруйду, дейди. Сора духа намазны къылыйды. Духа намазны къылгъандан сора отоуларындан, юйлеринден бирине тебирейди. Шурейх айтады, Аиша радияллаху анхагъа сордум, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юйге кирген заманда бек биринчи башлагъаны не эди, дейди. Не зат этип башлайды биринчи юйге киргенлейине? Аиша радияллаху анха айтады, сиуак бла тишлерин тазалайды, дейди. Юйге кирген заманда бек биринчи этгени, саламлашып юйге киргенден сора, тишлерин сиуак бла тазалайды, дейди. Ахлуларыны къатына баргъан заманда, аны аузундан тапсыз ийис чыкъмазча, аузун тазалап, сиуак бла биринчи башлайды, дейди. Хузейфа радияллаху анху айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кече болсун, не заманда уянса да, бек биринчи тишлерин ариулайды, дейди, сиуак бла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны этген жумушчукъларын биз бир къыйырчыкъларын айтып барлыкъбыз. Хар затын да сагъыныргъа заманыбыз да жетерик тюйюлдю, мени да къолумдан келлик тюйюлдю. Алай Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юйюню тёгерегинде, юйюнден чыкъгъан заманда, кирген заманда бир къауум затны эсгергенлигибизди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сора юйюне киргенден сора, духаны да этип, юйге киргенден сора, Аиша радияллаху анха айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кюнлени бир кюнюнде юйге кирди, дейди, эртден намаздан сора, духадан сора юйге кирди да, «Жугъунг бармыды ашаргъа?» деп айтды, дейди. Сора «Жокъду» деп айтдыкъ, дейди. Сора «Мен оразама бюгюн» деп айтды, дейди. «Юйде жукъ бармыды?» деди. «Угъай, жокъду» дегенден сора, сора «Мен бюгюн оразама» деп айтды, дейди. Биягъында Хафсаны айтхан сёзлери да эсибиздеди. Эртден намазны уахтысындан сора, азандан сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аузуна жукъ алмайды, дейди. Нек? Эртденликде ашаргъа аш табылынмай къалса, ораза тутарча. Сора Айша радияллаху анха айтады, сора кюнлени бир кюнюнде Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, келди да, «Бизге саугъа келтиргендиле», деп айтдым, дейди. Саугъа уа не затды? Ун, жау бла къатышдырылгъан, эзилген хурмала бла бирге къатышдырылгъан бир ашны келтиргенле, дейди, саугъагъа. Сора ол барды деп айтдым, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Кёргюзчю, эртденли ораза тутуп турама», деп айтды, дейди. Сора кёргенден сора бюсюреди да ашады, дейди. Умму Салама айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кюнлени бир кюнюнде экинди намаздан сора келди, дейди. Умму Салама Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юй бийчелеринден бир юй бийче. Манга келди да экинди намаздан сора эки рекагъат намаз къылып башлады, дейди. Сора намаз этип бошагъандан сора сордум, дейди: «О Аллахны келечиси, бу не намазды? Сен намаз этмеучю эдинг экиндиден сора», деп айтдым, дейди. «Экиндиден сора намаз этмей эдинг, бу не намазды?» деп сордум, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Бану Тамимден келечиле келдиле да, тюш намаздан сора ала бла ушакъ эте, тюш намазны ызындан келген сюннетими эталмай къойдум да, аны этеме», — деб айтды, дейди. Хафса, Аллах анга разы болсун, айтады: «Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны бир заманда олтуруб намаз этиб кёрмегенме», — дейди. Жангыз да ауушурну аллында бир жыл алгъа сюннет намазланы олтуруб этиб башлагъан эди, дейди. Айша радияллаху анха айтады: «Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ауур болгъандан сора, энди ауурукъсунуб, Хайбарда ашагъан ууу да татый, жашауну ахырына къыйналыб башлагъан заманда, ауур болгъандан сора сюннетлени кёбюсюн да олтуруб этийди», — дейди. Хузейфа, Аллах анга разы болсун, айтады: «Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам жата башлагъан заманда, — дейди, — кече жата башлагъан заманда онг къолун онг жаягъыны тюбюне салыб, онг жанына таяныб жатыйды», — дейди. Сора жатхан заманда айтыйды, дейди: «اللهم باسمك أموت وأحيا». О мени Аллахым, сени атынг бла ёлеме, сени атынг бла жаным артха къайтад, деб жатыйды, дейди. Сора уяннгандан сора: «الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور», — деб айтыйды, дейди. Санга махтау болсун, мени Аллахым, сен бизни жаныбызны къайтардынг ёлгенден сора, сени аллыбызгъа, сени аллынга къайтырыкъбыз, деб айтыйды, дейди. Айша радияллаху анха айтады: Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам жатарны аллында къолларын жайыб юфгюрюйдю да, эки къулагъузну окъуб, сора юсюне барысына да сылаб, алай жатыйды, дейди. Убайд бин Умайр айтады: Айшагъа, Аллах анга разы болсун, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юй бийчесине сордум, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламдан эм сейир кёрген затынг не зат эди, деб сордум, дейди. Эм сейир не зат эди Файгъамбардан кёргенлерингден, деб сордум да, Айша бираз тынгылады да, тохтады да айтды, дейди. Бир кечелени бир кечесинде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: Айша, о Айша, манга бюгече ибадат этерге къойсайынг, деб айтды, дейди. Энди башха жумушла чыгъармагъанлайына, мен бюгече ибадат этейим, деб айтды, дейди. Сора Айша радияллаху анха айтдым, дейди: О Аллахны келечиси, сенден жууукъ болгъан эм сени къууандыргъан манга эм сюйдюмлюдю, деб айтдым, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам турду да, жатхан жеринден турду да, тазаланды да, абдез алды да, намазгъа сюелди, дейди. Намаз эте жиляды да, сакъалын жибитди, дейди. Сора дагъыда намаз эте жиляй, къойнун жибитди, дейди. Сора намаз эте жиляй, жерни да жибитди, дейди. Сора Билал радияллаху анху эртденликде азан айтыргъа келген заманда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны жиляй тургъанын кёрдю да: «О Аллахны келечиси, нек жиляйса? Аллаху Субханаху Тааля уа сени этгенинги да, этеригинги да, бютеу гюнахларынгы кечгенди», — деб айтды, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «ألا أكون عبدا شكورا», — деб айтды, дейди. «Мен а Аллаху Таалагъа шукур этген къулладан болмаммы?» — деб айтды, дейди. «Манга бюгече бир аят тюшгенди, — дейди. — Ким аны окъуб, аны юсюнден сагъыш этмесе да, палах келгенди анга», — деб айтды, дейди. Сора Бакъараны 164-чю аятын окъуду: «إن في خلق السماوات والأرض», керти да, кёклени да, жерни да жаратылгъанында, кечени да, кюню да болгъанда, желни да ургъаны, жауун да жаугъаны, жерден да битимлени чыкъгъанларында Аллаху Субханаху Тааланы белгилери барды, деген аятны окъуб, аны юсюнден, аны окъуб, аны юсюнден сагъыш ким этмесе да, анга палах келгенди, деб айтды, дейди Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юйюнде бир кийизчикни юсюнде жата эди. Анас ибн Малик айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны ол кийизде жатханын кёрюб, ёрге турса да, онг жаны къызарыб тургъанын, ол кийизни ызлары да юсюнде къалыб тургъанын кёргенде айтдыкъ, дейди. О Аллахны келечиси, кел, биз санга бир тёшек къурайыкъ, деб айтдыкъ, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол заманда жууаплады: «Неге керекди манга ол затла? Мени бла дунияны ортасында не байламлыкъ барды? Мен жолоучу кибикме», — дейди. «Жолда бара, терек тюбюнде тохтагъанма солургъа, чыгъып, андан ары жолума кетерикме», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини жашау жолун тышында кёрюннгенича, ол тышында кёрюннгенден эсе ичинде букъдурулгъаны ариуракъ, ахшыракъ, игиракъ, деменгилиракъ, Аллаху Субханаху Таалагъа къоркъмакълыкъгъа эм жууугъуракъ. Ол тышындан кёргюзтгенинден эсе ичинде букъдурулгъаны, эшикни артында букъдурулгъан, отоуну ичинде, халкъны кёзюнден ташада тургъан, ол Аллаху Субханаху Таалагъа бегиракъ да жууугъуракъ эди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны хали олду. Ол а бизни бачамабызды, ол а бизни файгъамбарыбызды, биз аны ызындан барабыз дейбиз, анга ушаргъа керекбиз дейбиз. Бизни эшикни артында бла эшикни тышындагъы къайсы ариуракъды, къайсы ахшыракъды, къайсы Аллаху Субханаху Таалагъа жууугъуракъды? Бизни юй бийчелерибиз бизни суратлагъан заманда, сыфатлагъан заманда, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юй бийчелери айтхан сёзледен бир къыйырын айталлыкъ болурламы? Огъесе тынгылайыкъ да къояйыкъмы дерикдиле. Бизни тышыбызмыды бютеу болгъан къоркъмакълыгъыбыз, ахшылыгъыбыз, игилигибиз да, динибиз да, ол жангыз да тышында кёрюннген суратмыды? Юйюбюзню ичинде Аллахдан къоркъмакълыкъдан биз бир зат къойгъанбызмы? Аллаху Субханаху Тааланы, файгъамбарыны Аллаху Тааладан къоркъмакълыгъы экисинде да тенг эсе, юйню ичинде кёбюрек эсе, бизни юйюбюзню ичлерибизде Аллаху Тааламы бийлик этеди, Аллаху Тааланы жорукълары жюрюйдю, огъесе шайтанны жорукъларымы бийлеп туралла? Ол соруугъа жууап этерик жангыз да биз кесибизбиз. Бизни юй бийчелерибиз бизни сатарыкъ тюйюлдюле. Бизни тасхабызны тышына чыгъарып айтырыкъ тюйюлдюле. Нек дегенде, бизни айыбыбыз аланы айыпларыды. Алай Аллаху Субханаху Таала бла кесибиз энчи къалгъан заманда, кеси кесибизге шагъатлыкъ эталлыкъбызмы? Мени эшигими артындагъы тышындагъы кибикди деп, кеси кесиме уялмагъанлай айталлыкъмамы? Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны бир кюнню бир къыйырында къонакъда тургъаныбызны магъанасы да олду. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизни керти да юлгюбюз эсе, бачамабыз эсе, биз анга жангыз да атыбыз бла, сыфатыбыз бламы ушаргъа кюрешгенледенбиз, огъесе аны къылыгъын алып, кесибизге къылыкъ этгенледенбизми? Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны дуниядан бир жанына айырылгъан ол ариу жашауу бизге да бусурманлача къылыкъ болуп, Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъын излеген къулладан болурча, хутбаны бир къыйырында Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа къонакъгъа барыргъа кюрешген эсек да, бир сыфатларына къараргъа кюрешген эсек да, жаннет рахматында анга къонакъгъа жюрюгенледен болурча Аллаху Субханаху Таала барыбызгъа насып этсин. Ва саллаллаху аля Мухаммад ва аля алихи ва саллам.